Azul, la cité du 20 août. Yettwassen s lbâtiment-agi, la cité-agi n 20 août, i d-yezgan en face n l'APC akked théâtre régional Kateb Yasin, i d-yezgan akka dihina. Voilà. Dagi i tella Air Algérie, llant des activités commerciales, bien sûr. Ayen ilhan deg umkan akini, les bancs publics akini i d-ufiɣ dakini, anda yezmer ad yesteɛfu wabɛaḍ. Ttjur akki daɣen i d-ssulin akka dakini. Donc, d ayen lɛali, ama lǧiha-yakini, ama lǧiha-yakini. Ma en face, théâtre régional Kateb Yasin, akked la mairie, la mairie. C'est l'APC, mais malheureusement, elle n'est pas éclairée. Le bâtiment de l'APC, il n'est pas éclairé. Alors que normalement, c'est un siège de souveraineté, c'est l'APC, la mairie. La mairie, akken qqarent temɣarin zik. Attan 5 n ṣṣbeḥ. Ad neṭṭef kra n ttṣawṛ akini, ad newwet ad nɛeddi. Yewwi ḥala lḥal, ass-agi n wass n lǧemɛa, dakini, di Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Tanemmirt-nwen ar tufat. Dagi la trémie, la deuxième trémie de la ville de Tizi Ouzou. Trémie tamezwarut attan i ukessar-ina. Ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt ar tufat.